pan w żółtym kapeluszu i George odwiedzili profesor Mądralską. Dzień dobry. To ostateczna wersja mojej nowej książki. Może pan zerknąć, czy nie ma literówek i błędów? Tak, oczywiście. A o czym ona jest? O liczbach. Tytuł: Do czego nam siódemka? Nie przyszłoby mi do głowy zadać takiego pytania. Jest pani genialna. Tylko ostrożnie, to jedyna kopia. Będę jej pilnował jak mojej małpki. Grasz w te gry bez przerwy od 2 dni. Teraz moja kolej. Myślisz, że zrezygnuję z pobicia rekordu tylko dlatego, że nadeszła twoja kolej? Tak. Jak się miewacie, dzieciaki? I Frygo? Dzień dobry. Co to jest? O, to nowa książka profesor Mądralskiej na temat sekwencji liczb. Ha! Betsy jest za mała, żeby zrozumieć takie słowa. Wcale, że nie! To co one znaczą? Przeczytam książkę i ci odpowiem. O, Fryga chce iść na spacer! Na razie! O, wszystko jest takie apetyczne. Najlepszy towar w całej dzielnicy. Ale zaczekaj, George. Wrzuć je do torebki. George, chwileczkę, zaczekaj na mnie. Śpieszy się do domu, żeby spróbować owoców. To bystrzak. Jaki szybki, niech się pan śpieszy. Powoli, mam ciężkie torby. Teraz sobie usiądę i zacznę czytać książkę profesor. Ale gdzie jest książka? Zaraz, gdzie ja ją wsadziłem? Miałem ją przy sobie calutki czas. No tak, odłożyłem ją, żeby podnieść torby z owocami. Idziemy! Jesteś pewny, że tu ją zostawiłem? Przepraszam, nie znalazł pan czasem tej wielkości pakunku gdzieś na ziemi? Nie, niestety. Och, gdybym zgubił tę książkę, profesor Mądralska byłaby niepocieszona. Nawet jej nie zauważyłem. Bystre stworzenie. George był dumny z siebie, zwłaszcza, że dostał nagrodę. Pan wrócił do domu, ale George wolał jeszcze zostać. Może znowu komuś pomoże i dostanie więcej smakołyków? Ta miła pani zapomniała o paczce. Nowa okazja, żeby zdobyć nagrodę. George miał niesłychanego nosa. Oto kolejny zapomniany pakunek. Serdel przez chwilę się zaniepokoił, ale przecież George wyszedł. Jeśli będą z tego kłopoty, to na pewno nie na jego terenie. George tymczasem myślał sobie, jakie szczęście miała ta miła pani, że go spotkała. Bo też była naprawdę zapominalska.